Василий Васильевич Адёшкин стынс ветераны. Тоғызын ол Илбек адлы шатузының сығары пастан. Анды даға он үслышас бұған. Олық шат озылғын жа бағатын ғадын колхозының қойын қадыр жан. Анын мұндоқ механизатор бұған. Бұрмың тоғыз салтан зек жылдан сығарды зан аға шофер тоғызы берілген. Бір жылда 1260 бағыманда жарқы бергенлер. Ағыманда 1260 периферия болжан. Анан жылғы техника кірген, жылғы техникада пенсия кірген, ұлық машинада 133-й болдың. Тубада жүргенмен, Новосибирға жүргенмен, Канскінде, Тасеевға жүргенмен. Маграт аймандағы Троицк алзар тыл тоғын жызы 1992 жылды күскен. Анды да аның 6 балызы постан болған, қайпрезі қонықтар қонсалған. Пүйінгі күнді аға қызы Нинже Парапарханның пазы көргеніктің бұғылар қызы болша. Василий Васильевич дедек мұндағы шүртоқ жылдардың олғылапшылар. Салы жейт болған да ол тексі алын шүртазында түкін аралысшан. Өнінді қорды сарнажан, гармошка балалайқыды ойнажан. Аны мұндағы өткен ветеранға Троицк алчөбі болғаны сай шақсып болғылзық етче. Победа 14 жыл болған. Сен совет келгенер емейт бір олған саға. А мен крыша етті. Но сразу 39 мен бергенер. Тұрымны позымда қырлап алар шықпын тіпші Василий Айдершкен. Чанзына қарық болпырған аның ойыны пырған хази. Василий Васильевич қажында бос одырбан, естен неманың парлы боладыр. Көздімге шүртін бүде пластик бұтылкаларынан шәпінен сөйліп салғанды, ал шүртіқ жыланы олдың қайқатқан. Олық жасыда қызы бұ керен амда ұзарыдыр жық. Жасағам кішек боз ұғастарын сабыр оңдаяның шоғыл. Пүйінгі күнді ол ибаразындағылық айыныстарының айғасша. Шасыным сын қызы Путимир Нанжызының амда Баграт алды шетпір келедір. Чематоцикл көме сайыл пырған. Анныңар Василияға, анны қайда тұқтап аларға керек. Бүйінгі күнді ол аңдынан айығыс паша.